sizingatheka amayindaba okuthi MCP amangolusa zisanko ndaganize ukuthi chisanko chikubwerachi abambana ife amayindaba letakonzekera oselimase tivote moya anzatu aje mumva sokulet akubilo kukhoti MCP in Alamura 31 years. DPP UDF Yaramura 20 years. Amaindabam. Now in 20 years. Kwabela maselofo. Television. What about you? No radio station in Boy. Amalawi kukara di mabusiness. Na minibus, amekuwa na minibus. Kubila ku Dubai. Chufka sula mule wa jealous ya. Anzatu wa Janali Different Future Act. Chufka chama jealous. Amalanda Katundu. Chufka chama jealous. Kwa bomba la DVB UDF. Osa lepela. Amalinda aba tufomeresi. Sukuli sonse zilibuino. Aye. Moyo sizingatego resources zimakala za bwino ta resources. Kwa matima nena kuti za bwino tufomeresi. Kama baka kala zina zo yipa. Tima kala pansi kukambilanga. President Professor Tobila Mutarika Maindaba si mtu ofuta hai. Chito ya Vice President kutumikira president. Kumata ndisa president. Kutakuwa nchito mtikomu. Tina indi Vice President kuno Justin Malewis. Amata ndisa chair. Zinchito kuta chair alamule kuino. Vice President njiro yake esale sikuti iwoga kalapo. De iwoga kalapo kuino. De president akero yipa. Disimene tukusukuona ngaziko. Kama Vice President azito kulumikizana menenda kwa hapa. Yafika kulukwango. Mwenye madandao. Ndika uza president. Aya bwana palichaku lichaku. Mwachitiria. Democracy amaenda bambo sizi kutanda uzo kuti kukale nkhondo. Sizi kutanda uzo kuti timenyane mzukumu. Tikososiyana zipani. Tikososiyana zipembezi. Tikososiyana mitundu. Koma tisamai wale kuti tonse ndifa malala. Tikamama nyana isa akulu amene amavutika ndi anthu osalakwa. Tona ni chuma chathu amainda bambo kunali Cashgate nasokoneza ndalama za dziko lino. Chuma chinasokonekera inflation inali 50%, interest rates 27%. Bambo la President Professor Tobila Mutarika walesetsa kuti economy yathu ibwerere mu chimani. Interest rate lero inatsika ochoka 27%. Mukafuna kukongola ndalama ku bank inatsika mpaka na 15%. Kukwera kakatundu 50% inflation inatsika under 10%. Malawi kwacha ili stable, the most stable currency in Southern Africa. Tukumbukile kuti masuku abwera tupita kaponya vote. Popita kaponya vote tisakaponya. Mukaona pamene pali nkhope ya President Professor Tobila Mutarika. Lima Jokwirani. Maona tati. Ndelo ena chifukadzi wakuti kemuri sakuipula ndakufalitsa bodza. Akunena kuti musakavoti. Chifukwa APM wawina kale ndi musavoti. Nde propaganda yawo imeneyi.
koma madinde nditsutse kuti aliyense akaponye voti. Poponya voti yathu tapangitse manyazi anthu aja akutukwana aja akawakuphwanya masitolo kuti onongera katundu kuti inyoza tsiku ndi tsiku akunyoza athu ndekulu kutukwana akulimbana koma zosekesa kwake ine ndibe nazo ntchito koma azipani nayi ndachimwenanga mtambo kulimbana ndi running mate modzi zona inongodziwiratu kuti game yasokonekera iwo azipitirira mangotukwana ine nzimopitire mangotsitsa mfundo basi.